Good morning. Hello. Hi. Yes, meet again with me, Teacher Carolina. How are you all, my student? Yes, Teacher Carolina. Always hope and pray you there in good condition, ya. Okay, before we start our lesson for this day, we pray first. Let's pray. Our Father in heaven, we say thank you for everything that you have done in our daily life. Right now, we want to start our lesson. Please guide and bless us. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Okay, our topic for today it's about addition with regrouping, ya. Kita masih berbicara tentang penjumlahan. It's taken from your textbook page number 27 till 28. Teacher give you time to prepare your book. Textbook page number 27 till 28. Anne has 24 crayons. Farhan has 7 crayons. How many crayons do they have all together? Okay. Anne punya 24 krayon. Farhan punya 7 krayon. Ada berapa banyak krayon yang mereka punyai? Nah, how can we find out? Okay. Bagaimana cara kita menemukan jawabannya? Okay, let's learn. Jadi, jumlah krayon Anne and Farhan harus kita jumlahkan supaya kita mengetahui berapa jumlah keseluruhan krayon yang mereka miliki. Add 24 and 7. Okay. Step 1, langkah pertama. Cara menjumlahkannya ada beberapa langkah. Langkah pertama adalah add the ones, jumlahkan satuan ke satuan. Add the ones. Kamu harus ingat, you must remember tens artinya puluhan, ones artinya satuan. Jumlahkan satuan ke satuan. Oke, 24. 24. Yang mana ones-nya? Ones. 4 ones and 7 ones equals 11. Ya, 4 ones ini, 4 satuan ini berasal dari angka 24. 24-nya kan tens-nya 2, ones-nya 4. 2 tens and 4 ones. In step 1, di langkah pertama, di cara yang pertama, kita menjumlahkan satuan. Berarti yang kita jumlahkan adalah 4 satuan ditambah 7 satuan sama dengan 11. Oke, regroup the ones. Buatlah dia dalam bentuk regroupnya. Oke, one ten and one ones. Oke, 1 10 and 1 ones. Oke, 1 tens and 1 one. Oke. And then kamu tahu ini kan 11-nya dari mana? 11-nya itu dari hasil penjumlahan 4 satuan ditambah 7 satuan. Oke. And then tens 1. Oke. Tens-nya 2, ones-nya 4. Oke. 2 tens, 4 ones and 7 ones. Kita jumlahkan ya. Kita jumlahkan satuan ke satuan. Add the ones. Satuan ke satuan 4 ditambah 7 sama dengan 11. Nah, yang kita tulis itu bukan 11. Cukup satuannya saja yang kamu tulis. 11 satuannya 1 kan. Jadi yang satunya lagi di mana, teacher? Kita simpan ke puluhan. So, yang kita simpan itu, kita jumlahkan dengan 2 tens. So, 1 plus 2 equals 3. Tapi itu nanti di step 2. Oke. We continue to step 2. Add the tens. Jumlahkan puluhan ke puluhan. Oke. 1 tens plus 2 tens equals 3. So, this one
Oke, ini dia. Nah, 4 plus 7 equals 11. Kita tidak tulis 11-nya semua di sini. Yang kita tulis hanya satuannya. 11 satuannya 1 kan? Oke, tulis di sini. Yang 1 puluhannya kita simpan di sini. So, 1 plus 2 equals 31. So, 24 plus 7 equals 31. Okay? Teacher harap kamu bisa paham ya. We continue to another example. Okay? Okay. Add 15 and 18. Jumlahkanlah 15 dan 18. Step 1 ya. Kita mulai dari langkah pertama. Add ones. Satuannya yang kita jumlahkan. 5 ones plus 8 ones equal 13. Kamu tahu ini 5 ones-nya dari mana? Dari angka 15 ya. Dari angka 15 terdiri dari 1 10 and 5 ones. So 5 ones plus 8 ones equal 13. Regroup the ones. Oke. Kita buat regroupnya satuannya 13. 1 ones and 3 ones. And then 10 ones. 15. 1 tens and 5 ones. Plus 1 10 and 8 ones. 15 ditambah 18. Kita jumlahkan satuan ke satuan, puluhan ke puluhan. Tens to ones to 10 and tens to tens. Oke. 5 plus 8. 5 ditambah 8. Berapa? 5 ditambah 8. Berapa? Ya, jawabannya adalah 13. Tidak kita tulis 13-nya. Yang kita tulis hanya satuannya saja, yaitu 3. Yang satunya kita simpan di puluhan. So, in tens, there are 3 ones. So, we add 1 plus 1 plus 1. 1 ditambah 1, 2. Ditambah 1 yang kita simpan tadi. Berarti jawabannya adalah 3 ya. Nanti itu di step 2. And step 2 we add the tens. Kita jumlahkan puluhannya. Oke, 1 10 plus 1 10 plus 1 10 equals 13. Ya, oke. We continue 3 tens. 3 tens. I'm sorry. 1 10 plus 1 10 plus 1 10 equals 3 tens. Okay, we continue tens ones. We start from number 15. 1 tens, 5 ones. So we continue to 18. 1 tens and 8 ones. Okay. Oke, 5 plus 8 equals 5 ditambah 8 sama dengan 13. Kita tidak tulis 13, tetapi yang kita tulis hanyalah angka satuannya saja, 3. Oke, yang satunya kita simpan di sini. Jadi, 1 ditambah 1 ditambah 1. So, 33. So, 15 plus 18 equals 33. Oke ya, paham ya nak? Continue, add 5 and 28. Ya, jumlahkan 5 ditambah 28, tens ones. Oke, 2 tens and 8 ones plus 5 ones. Oke, 28 plus 5 ya. Kita buat dia puluhan ke puluhan, satuan ke satuan. Kita jumlahkan yang one satuannya. 8 ditambah 5 sama dengan 13. Tidak kita tulis 13, yang kita tulis hanya angka 3. Yang satunya lagi, satu puluhannya kita simpan di bagian puluhan. So, 1 plus 2 equals 3. Saya paham ya? Oke, we continue. 11 and 19. Tens 1. 1 tens, 1 ones, plus 1 tens and 9 ones. Yuk, kita jumlahkan dulu dari ones-nya. 1 plus 8,
1 plus 9 is 10 equals 10. 1 ditambah 9 itu 10. Kita tidak tulis 10, yang kita tulis hanyalah satuannya saja. Angka satunya kita simpan di kelompok 10. Jadi 1 plus 1 plus 1 equals 3. So 11 plus 19 equals 13. Okay, we continue to another example. 13 plus 19 times 1. 1 times 3 1. 1 times 9 1 plus 3 plus 9 equals 12. 12 ya. Yang kita tulis 2, satunya kita simpan di sini. So, 1 plus 1 plus 1 equals 32. So, 13 plus 19 equals 32. Ya, paham ya nak ya? Okay, it's time for us to do our homework. It's taken from your workbook, page number 27 till 28. Okay, do it with well. Kerjakan itu dengan bagus, dengan baik dan hati-hati. If you already finished, take a picture and send to teacher Carolina. Okay, I think it's all for this day. We continue in another day. Okay, we pray. Let's pray. Our Father in heaven, we say thank you for this moment. We already finished to study math. Please bless our lesson. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Okay, my student Matthew level. See you in next day. Bye-bye. God bless you all.